Buongiorno Ispettore Ciao Ventice Che buon caffè, un tè, un liquore, un mostacciolo, un panino Io non c'ho niente Ma che io Ventice niente? C'ho bisogno di fare una telefonata Anzi tu me devi fare un favore, capito? Perché io sto un po' encasinato Adesso sta attento Famo finta che io e te stiamo all'aeroporto Vabbè? Tu prendi l'aspirapolvere e ti metti qua Io adesso chiamo mia moglie Vabbè? E quando io ti faccio il segno, no? Mettetele là qua l'aspirapolvere Quando io ti faccio il segno Tu annunci un vuolo qualunque Da dove te pare, capito? Poi tu dici che il vuolo è in partenza Va bene? Ecco E poi fa un sacco di casino E quando arrivi qua Annunci un altro vuolo E riparti, ha capito? Pronto Angelina? Dindo! Sono arrivato Sto a farneva gli orchi Dindo! Un altro vuolo L'ho già chiamato il vuolo Senti Nico Mi raccomando Andate piano Dindo! Un altro vuolo Parigi Londra Dindo! Ciao Tegliamo da New York Ma non so Parte giorni Dindo Parigi a Cancello 7 Dindo Arriva il giungo Da Collefero Un bacione Dindo Parte il vuolo Dove essere la raffinazione Un altro vuolo Oddio Ciao amore Allacciate le cinture Che cascata la roba